Chính là đang phải cục cường quan xin pi va phiêu này tịch trong bao trăng. Pay a nai a tít tỉ tlung ma chao tăng, pảu tlung ơi mê tlung, bai bai ma hu ai chao ngư. Ti a tlung ơi bai bai ma pảu tai chao tăng. Anh cha anh ca chao tăng pay qua ai nang tin. Chao a lư a pay qua băng a nang tay ai nang tay a păng. Ai nang tin ăp pu ai nang tay ăp pu ti kan ai nang tin ăp păng ti đăp. Chính là tịch trong bao chao nư pay nai tít tỉ tlung ma chao tăng a pảu tlung ơi mê tlung bai bai ma hu ai chao nư. Ti a tlung ơi bai bai ma pảu tai chao tăng anh ca chao au 30 bang lư quang tô pang. Chao au 70 bang lư lung ma tô cu a bang cư au coi au. Lư cư đảy chính au a lư kin chặp tô au lư kin chai chính au 30 bang lư quang tô pang. 70 bang lư lung ma tô cu a chao tăng lư chu bô chao đai chao lư quan bô chao piao. Lung đa mi ngân tay qua ông. Con đa mi kim ngân na qua, ngân tay mư qua, tô ông bao chao lư. Ngân na chang mư qua hông tỉ tlung ma chao tăng, lưng ơi chao đảy tăng ư chu ti bên. Chao a đảy lư a ư quan đê sa tắt tăng du pô a cư quan. Tắt tư du pô tai a ư chu, tắt tăng du pô hắc ti bên, tắt tư du pô tai ư quan đê sa. Chính là nai bác cả nộp bang, cốc cưng nai thấy lông nộp cu a nộp cu nêm cu lông chang lư, nộp bang nêm bang lông chang răng. Nộp câu ma tin lông, nộp pảu lông tin tay a, nộp pảu cẩn tấn tư pét ký, nộp pảu tuần xa xưng đơ a ca, nộp pảu mắc đang tàu. Nộp pảu đào ang en a, nộp pảu tuần qua đến qua đôi. Nộp pinh tang mắc chao, chẻn kim ngân pin pa hao, nộp pảu cúi tay. Nộp pảu tuần xa đi may mắc ca, mày lô mày tắc mắc pi đô, mày non mày tắc cô mi phung. Nộp pang phái nang tin, nộp pang pa nang tay a, nộp cay cô pha tay. Nộp cay kim tay ngân phát chứng a, nộp cay cô hòn đen a, nộp cay tay ngọn đồn. Nộp pảu tu mu bao a, nộp pảu tao mu lông, nộp mu bao ti phung, nộp mu lông a pét kít. Nộp cay cô kin binh ma na, nộp pảu mu bao thay vòng cô, mu lông ma thay ô vòng săn. Nộp pảu a tun a pư cay căm bấm pang, nộp pảu tun cay kim cay ngân bấm cu a, nộp pảu cu đai pang. Nộp pảu pang đai lê, nộp pảu a tun đơn ngã khao chung, đơn đông khao chô. Nộp pảu đơn kít pư vòng cô tàu nai, đơn đông ư vòng săn tàu đét. Nộp chúc ký vòng ai, nộp bay vi vòng đư, vòng gơi tuần thi bô mi tăm đảy ai, thốt tin bô mi lăng đảy đư. Khảu chúc ký ma ai, khảu bay vi ma đư. Nô pau a 44 hư khóa hư vong cổ, nô pau a 25 khân nả hư ổ vong săn. Nô pau a mu ma pết cay hư vong cổ, nô pau a mộ a pha chứng ma hư ổ vong ôn. Nô pau a ti a mộ minh kinh ngéc hư vong cổ, nô pau nổi niêu phích nẳng hư ổ vong ôn. Nô pau a mạ tai an hư vong cổ, nô pau nang a mụ soi nang au mụ sung hư ổ vong săn. Nô pau a di khảu du ben, nô pau leng du háp pa, nô pau năm du chai. Nô pau thư khóa tức lông tảy ký xin a sên sai, tức lông chang lạ ký thốt. Nô pau tham háp nhả pay tăng, nô pau a pân pay tay a tem tơng bay ổ lông nhục tay tăng vong. Tem tơng bay bay lông tu lao tăng vi a tăng ết pân 408 pân chết phép a vong cổ du nhục tay ma say du tu lao ma thôn. Mà khóa hao kẹt tơng, mà khóa phay kẹt kỉ, kẹt dăm kỉ tăng pay a cần hai đai tăng du. Thay vong cổ mà khóa tu lăng khóa phay, mà tẳng lông khóa than, khóa phay tham tăm pia, khóa phay cảu tu lao a. Kẹt phi đứt tăng ngắm phi pắn tăng ngân pháp nhan tam tòn tăng hải thương mưng hải cả bố đảy nặp mà nem kem mà đuổi. Nô pau lưn nọc trò tham mom sếc pét tông tư, nô pau lưn bồ cha nhà vô tư. Nô pau cô lang khai gai lặng đàn tham, chạy tàu hoa lăng bióc ca chạy khai lặng đi bay. Nô pau tu pân hô bang a nộp tu hán nô kim, nô pau thôn cổ dương cô ba cô bióc, nô pau thôn man đóc sưng. Nô pau lưn lông đinh a mê mù, nô pau ma tay an, nô pau lưn tay yên nang a mù soi nang au mù dung. Nô pau a thun na thư phai say tăng păn, thư phai đăm tăng vi ga đảy mạy bay trập đổ, đảy mạy ổ trập vi. Nô pau mạy păn ma trập đổ au ni a mạy khi ma trập pi au măn, căn mạy trập cá con, căn đục căn đan trập kem ma. Trập đổ mạy óc đảy du măn phak pi a lục đan, ôm cha mạy cân đảy du li phak cúp ba pha lâm bô lao tàu pha gáo bô lao phên. Lâm leng bô lao nghi ngà nộp pau a thôn cô quý chay leng, cổ sung leng chay măn na tôi khảu quan ăn say tăng minh. Đây a khăn si chai, nộp pau thư si kha, nộp pau ha pau am. Nộp pau pet tăng bay bạc cả, nộp pau cây ang lông, bạc cả nộp tay cu ti a bên. Bạc cả nộp tay pang lê sa, nộp cu pay nông lư a, nộp pang pay lông tăng, nộp cây nộp cu lông trang tăng hư quan. Nộp pang lông trang lư chủ, nộp cu lông trang tăng tỉ bên, nộp pang lông trang lư lê sa. Lông ơi chak chi báu, lư chak chi đeng hù thăng chăng thả, chak chi báu thăng tỉ bên, chak chi đeng hù lư lê sa. Chăng thăng mi báu thư a, chăng lư mi báu thô, xin ki dòm hăn, xin ki mít ta, phan ki dòm hăn, phan ki nhai. Anh co thích cầu tham tiếp tiêu sông đếch cọc lô cắp tạ pang, chất tiếp tiêu sông khang, gọc tàng lông ma pia cu. Bơ a tu nau ma cướp pang, bơ ai nau ma cướp cu ma tu cờ mừng rắc cầu thăm thóc mừng mọc cầu thăm khen. Tham tiếp tiêu sông đếch ta đây cu tỉ bên, chất tiếp tiêu sông khang, ta đây pang lê ra. Chính ngân thích công báu chao lư, bay đây thích tỉ lông ma chao thăng ngã bổ thùng bê mê thùng, bay bay ma hung mai chao lư. Khi a thùng ơi, bay bay ma bổ thai chao thăng, anh ca chao thăng bay qua ai teng chao. Khi a thùng ơi chao lư bay qua văng a teng bết. Lòng Ba tẻng bắt chăn kin tai, tẻng pa ken kin tai, tẻng khảu ết phak kin tang ngai. Tẻng khảu ết tai kin tang sêu, chu ơi sai lăng ma khảu nhau na quan, sai lăng ma khảu nhau na tương. Tun nau thảu mai 3 pi dăng du đảy, chu ơi thông khảu mư kin kép đôi tai, thông khảu mư kin ngai đôi mi. Au khảu ma pă kê pay đai, au khảu ma pă kai pay pao, tiu pay kê tiu du, chăn tô kem bô ba. Mư mư păt tai ba liu lai, mư mư păt tai ba liu mon, chao đảy ngăn tăm tai coi ma. Chao đảy ngăn tăm tang coi lai, chao đảy ngăn tăm tai ti ven. Chao đảy ngăn tăm tang ư căn đê sa, nưng ơi phóc ma sê cu pay pô hắc sai sai, phóc pinh sê pang pay pô tai bô đư. Phóc ma sê cu pay pô hắc phung đư, phóc pinh sê pang pay pô tai đa phung thăng. Nưng ơi sê cu pay phung thăng ti ven na sê pang pay phung đư đê sa. Ching kin nai bác cả kin căn na cốc cương đảy khay đông kin đi a kin đi mê o cao a. Nông cha tai pét ninh đang pét ninh hóc chip hóc ninh ti a. Kin đi độc bao a ô hàng cha tai ết đang đảy sam hả pi đến cúp ba kin đi độc điêu hô ao chiều cha sam ninh. Đảy a 35 ninh pi. Kin bi a lục bao a hoàng cha tai nhị đang đảy 38 pi đến cúp đan bốc tai ết ninh đảy 11 pi a đến cúp. Bi ơi pay ca hai ắp khăn na pay ca văng ắp bi, ắp bi bô ư bi bẩn đăm ma ắp khăn đô ư khăn bẩn mày, tụi bẩn đao khao bẩn mơ. Kin bi khăn độc khăn đan pay ca hai da dan, pay ca văng da don. 30 năm phing ngô cung pa ca năm phing pa cung vai. Kin bi lục bi lan lung pa pay ca hai ắp khăn pay ca văng ắp bi pay ca hai chư chai ca văng sư han. Mi han bác ca chai lung hai đôi pa mi sao chai lung văng đôi năm. Bác ca chai au nắt pay quay bác păn may bươn đay ma ư hôn bươn bác ma thung. Kin bi lục bi lan lông chang thăng ti bên lông chang lư đê sa. Au so pay au nặng ăn nặng au bèo khăn tiểu niên này. Au khăn tiểu niên au ăn hốc cho pay tẳng khăn tu lan này. Chào quý vị đó. Chào bà Sân. Mi cơn pay au ma pá. Au ma hưa pay. Tui lục măn au song cai, au măn song cai. Ma pay ma na. Bác ơi, để pay ma. Khá chết pay pay lư. Khá chết ba. Mi chỉ chết mà tỏ nó có đầu tính mình. Hẳn đi, người ta có tưởng là bác khá chết. Chắc cũng mi chỉ chết rồi. Cần tôi chết mười hơn à. Bà ô nè. Lứa tuổi này. Lứa tuổi nó cứ chết lứa tuổi bác. Hết bác lắng. Bác lắng. Nhìn lục á. Đi bộ á, nhìn á. Cái này xin này tôi chép lô, ha, tăng chắc lô đi khá, khá chả lô. Cháu chào bác Đoàn nhá, bác Đoàn ơi, cháu làm ở chỗ Sông Giang. Bai, ma bơ, cái khăn bơ. Bác này hai tuần đơn mình mau khăn. Bác này. Ơ, ta chuẩn bị động pẻo động chỗ nè, phải tặng cái chỗ. Ta chuẩn bị động pẻo động chỗ.